awyr iach. Ond mae hyn yn boring. Dydy o ddim. Edrych o dy gwmpas. Be ti'n weld? Tywod, a dŵr, a dŵr, a thywod, a lot o sbwriel. Dydy'r sbwriel ddim i fod yma. Nac ydi. A dyna pam dyn ni yma. I glirio sbwriel yma. Mae na lot o sbwriel. Ble dyn ni'n dechrau? Wel, wrth ein traed y gwrs. Reit, dyma cyntaf. Potel o coc. Sut mae potel coc wedi cyrraedd y traed? Rhyw wedi feddwl wedi llaflu hi. Ond mae hi'n wag, a does dim iws iddi eto. Mae'r arwydd acw yn glir. Ewch a sbwriel adre gyda chi. Beth am ni fynd yn nes at y dŵr? Mae na lawer o sbwriel oes lan y dŵr. Edrychwch, carton llaeth, bocs plastig, fforc plastig, bagiau creision. Dyna ni. Dyn ni wedi codi 10 darn o sbwriel. Gan i fynd i chwarae rwan. Hei, arhoswch, beth sy'n fan hyn? Beth sy'n gen ti? Potel win wag. Potel coc, potel win. Sbwriel ydi pob potel yn y fan yma. Ie, ond mae rhywbeth yn y botel. Argo hi, gawn ni weld. Mae'r corc yn dyn. Aros, mae o'n symud. Dyna fo. Wel, wir, mae nhw'n edrych fel dan o bapur. Papur? Ti'n allan? Ar y deg, paid rhoi o'r papur. Dyma fo. Waw! Edrychwch ar y llun! Mae'n edrych fel llong. Mae enw o dan y llun. Oes, ond dydy ddim yn glir iawn. His, pan, Iola? Ac mae'r Jolly Roger hedfan ar y hwylbren. Beth ydy Jolly Roger? Wel, baner y morladron wrth gwrs pobol ddrwg. Roedden nhw'n ymosod ar longau ac yn dwyn trysor. Mae neges ar y cefn. Mae neges ar y cefn. Mae'n edrych fel map. Drycha be mae'n dweud. Mae trosor yn ogof Llangrannog. Hei, mae fy chwaer yn gwybod ble mae'r ogof. Dwi'n mynd i ffonio hi. Edrycha! Dwan fan acw! Dwi'n gweld cist ac mae'n llawn o ddarnau air. Gawn ni gadw trysor, wyt ti'n meddwl? Mari, dwi wedi ffeindio potel a map yn dweud bod trysor yn Llangrannog. Wyt ti wedi bod yn yr ogof? Do? Do? Mewn bocs mawr pren? Na? Beth oedd ynddo fo? Yn llawn o'r beli air y carian? Ydyn nhw'r werthfawr? Be ti'n feddwl yn llawn siocled? Mari llaw ti? Yr hyn... Wel, be sy'n bod? Mae gas gen i fy chwaer fawr. Pam? Mae Mari yn glin iawn. Mae hi'n gwylio tu ôl i creigiau. Hi sydd wedi rhoi botel yn y dŵr, tricoedd y cyfan. Mari! Wel, yn hen gynnawes,